Hey, look, gue pengen ngomong sama kamu. Jujur, aku udah capek. Aku udah gak ada niatan marah, aku udah gak ada niatan apa-apa lagi. Kayak bener-bener capek aja. Kayak kita punya hubungan tuh gak kemana-mana. Aku pengen kita serius. Aku pengen kita bener-bener bersama. Tapi kayaknya kalau misalnya aku lihat-lihat dari hubungan sama emosi kita berdua, kayaknya nggak bukan bisa deh. Bukannya aku pengen jahat atau gimana, aku cuma kesel aja gitu. Aku udah lakuin banyak banget buat kamu, cuma aku rasa kayak aku nggak dihargain gitu. Kamu kayak anggap semua itu kesalahan aku. Terus kalau misalnya aku koreksi, kamu langsung katain diri kamu sendiri. Kamu bilang kamu yang salah terus. Bukan gitu caranya. I don't like that. Terus aku kasih aja kamu. Kalau misalnya kamu menjalan sama cowok lain, aku kasih. Tapi pikiran aku cuma menjalan sama temen aja. Even though ada 8 cowok, terus cuma satu cewek, kamu langsung gak kasih aku gitu. Gak ngerti aku tuh. Jujur. Udah capek aku. Aku gak mau ini jadi messy banget. Break up-nya, tapi aku cuma pengen bilang aja gitu. Aku bisa, aku relain lagi. Kita kasih satu kesempatan lagi buat relationship ini. Tapi gue pengen banyak banget perubahan. Soalnya serius, gak bohong aku. Gue udah capek kayak gini terus. Gue udah capek kita marah-marah. Gue capek debat kita itu debatin hal-hal yang kecil yang gak berguna. Gue jujur aja, gue capek banget. Kayak udah gak mau marah aja tuh. Udah kayak ngerasa gak ada guna gitu. Kamu mungkin juga ada rasa itu. Kayak apapun yang kita lakuin tuh kayak gak dihargain kan. Rasa gitu juga kan. Kayak kenapa nih orang gak denger ya. Bukan aku gak denger. Aku udah capek. Kamu marahin aku buat hal-hal yang kecil. Hal-hal yang gak sengaja aku lakuin. Aku cuma gak sengaja kepake apa pronounce-nya beda, kayak tiba-tiba kepake lu, gua langsung disalahin. Tapi giran aku pake, giran kamu pake lu, gua langsung aku biasa aja gitu. Gua cuma salah ngomong loh. Giran aku cuma lupa ngingetin sesuatu langsung dikira apa. Giran aku cuma support gitu. Kalau misalnya kamu mau lihat aku support dengan, terus kamu langsung bilang, oh aku insecure, eh kamu pengen aku berubah ya, kamu gak bener-bener sayang aku ya. What the fuck banget dah itu. Kecewa aku. Sedih tau gak, rasa support, rasa kasih sayangku, rasanya itu gak ada yang dihargain semua. Maybe you bakal bilang ke aku ternyata ya, kamu hargain. Mungkin aku salah di sini. Mungkin emang benar kamu hargain aku. Cuma aku gak rasa apa-apa. Dan aku gak bisa bohong sama diri sendiri. Kalau misalnya aku benar-benar udah capek, ya bisa bujukin aku buat enggak, tapi seriusan. Aku udah benar-benar muak banget sama kita marah-marah. Aku masih sayang kamu, jujur. Aku masih benar-benar sayang kamu. Aku masih pengen sama kamu, Ma. Tapi kalau misalnya kamu gak mau berubah, ya udah, kita perlu gimana lagi. Udah capek juga kita berdua kan. Marah-marah terus. Jadi ya udah, kita sampai sini berarti. Oke. Maafin aku buat segala yang kulakuin salah.
Dan aku juga maafin kamu kalau misalnya kamu lakuin apapun yang salah, aku bakal selalu maafin kamu. Aku cuma udah gak tahan lagi. Maybe one day kita bisa balikan lagi. Tapi right now I just don't really see it. I love you. But we have to go. Goodbye, baby. I'll see you later.